Enw fi ydi Mark Wyn Williams. Dwi wedi dechrau cwmni'n hun Eryri gas a solar a dwi'n trio arbenigo mewn ynni adnewyddadwy. O'n i wedi bod yn gweithio i'n nhad ers 10 mlynedd ac o'n i wedi penderfynu do'n am ddim mwy o wella o'n i'n medru wneud, o'n i wedi gallu wneud bob dim yn gweithio bobl eraill. O'n i eisiau wneud mwy o bres, o'n i eisiau challenge arall a o'n i meddwl sain o gynnau syniadau yma a di penderfynu ers blynyddoedd bo fi eisiau mynd yn hyn, ond dwi'n rhoi wedi cael y hyder i wneud hynny. Ar y funud, blwyddyn cyntaf dwi'n mynd yn lot well na o'n i wedi gysidro yn dechrau, felly dwi yn idrach i fewn i medru cyflogi apprentice. Mae yna lot o'n ffrindiau i, lot o bobl lleol dwi'n nabod sydd wedi bod eisiau dechrau busnes i hyn. Ond dwi'n rhoi bod efo'r hyder i wneud hynny. A fe oedd o'n bwysig iawn i fi achos glwys i am llwyddon lleol ac wrth dod yn cysylltiad efo nhw sylweddoli ella bod o ddim mor anodd a hynny a fod y help allan na i medru wneud ti'n hawsach i chdi. Yn anoddach yn y dechrau un o'n i'n ffeindio'n anodd. Bach efo'r gwaith papur, yr accounts a cadw llyfrau gyffredinol, ond mae hynny gyd yn cael ei gynnig gan llwyddon lleol. Dwi'n teimlo bod fi wedi llwyddon lleol ac fel swn i'n gweld ti, os na ydych chi'n trio, ydych chi byth yn gwybod. Well trio a methu na ddim trio o gwbl. Chydig bach o hyder, chydig bach o gymorth ac medrith rywun wneud o.